Шупашкар районӗнче 2 уйӑх ытла ҫӳп-ҫап купи ҫунать. Ҫулӑма сӳнтереҫҫӗ, анчах вӑл каллех вӑй илет. Ҫунакан каяшсенчен тухакан наркӑмӑшлӑ хутӑшсем вара тавралӑха варалаҫҫӗ, ҫынсен сывлӑхне сиен кӳреҫҫӗ. Тӗрлӗ каяшпа ӑпӑр-тапӑра кунта 36 ҫул кӳрсе килнӗ. Кӑҫалхи кӑрлач уйӑхӗнче ҫӳп-ҫап купине официаллӑ майпа хупнӑ пулсан вӑл ӳссех пынӑ. Ахӑртнех ӑна хут ҫинче кӑна хупнӑ, ниҫта та нимӗнле чаракан паллӑсем те лартман. Ҫуллахи шӑрӑхра каяшсем ҫунма пуҫланӑ. Ҫывӑхри Илпеш ялӗнче пурӑнакансем таврара тӗтӗм йӑсӑрланнӑ пирки килтен тухма та шикленеҫҫӗ. Юн пусӑмӗ хӑпарнине, сывлама йывӑр пулнине час-часах палӑртаҫҫӗ вӗсем. Пӗтӗм халь мӗне килсе пурӑнтӑмӑр. А ку енпе хоп-хура вӗт. Хоп-хура. Халь ун пек мар-ха. Ман ачисем ӗҫрен килеҫҫӗ те ӗҫрен килсессӗн. Вӗсем калаҫҫӗ, мӗнле-ха вӑйлӑ ҫунать теҫҫӗ. Ну, тӗтӗмпе сывлама йывӑр пек. Мӗнле сӳнтермелле мар? Тӗтӗме ӑна сӳнтермелле, сӳнмест-ха вӑл. Вӑл-ха тӗппипе ҫунать вӑл-ха, ҫай ҫунса вӗтмесӗр чарӑнмасть вӑл. Пластмасса япаласем ҫунса диоксин ятлӑ вещество кӑлараҫҫӗ. Вӑл сывлӑша тата шыва лекет. Унтан вара ҫын иммунитетне пӗтерет. Ун пирки онкологи чирӗсем, ачасӑрлӑх тата ытти хӑрушӑ хӗн-хур пулма пултарать. Ҫӳп-ҫапӗ вара хӑйне евӗрлӗ ҫунать. Пӗр вырӑнта сӳнет те тепӗр ҫӗрте чӗрӗлсе каять. Лару-тӑрӑва Шупашкар район администрацийӗпе ҫут ҫанталӑк министерстви пӑхса тӑрать. Ҫак вӑхӑтра вӗсем рекультиваци проектне шутласа кӑларнӑ. Вӑл экспертиза тухнӑ хыҫҫӑн кирлӗ ӗҫсем тума конкурс ирттерӗҫ. Пур ӗҫе 5 ҫул хушшинче вӗҫлеме палӑртнӑ. Хальлӗхе вара сивӗ ҫумӑрлӑ ҫанталӑкрах ҫулӑм хӑй тӗллӗн сӳнессине кӑна шанма пулать. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Родион Архипов, Андрей Спиридонов. Документсӑр ӗҫлекен пулмалла мар. Шупашкарта конвертпа укҫа тӳлекенсене тупса палӑртас тӗллевпе ятарлӑ рейдсем иртеҫҫӗ. Хальхинче прокуратура тата Шупашкар администрацийӗн ӗҫченӗсем муниципалитет объекчӗсене тӗрӗслерӗҫ. Шупашкарти 132-мӗш ача сачӗ трактор тӑвакансен урамӗнче вырнаҫнӑ. Унӑн ҫуртне 30 ҫул каялла купаланӑ. Унтанпа тӗп юсав ӗҫӗсем ирттермен. Халӗ бассейна ҫӗнетеҫҫӗ, урайсемпе алӑксене улӑштараҫҫӗ. Прокуратура ӗҫченӗсене вара кунта тӑрӑшакансемпе ӗҫ килӗшӗвӗ тунипе туманни кӑсӑклантарчӗ. Рейд пӗтӗмлетӗвӗсем ҫапларах. 132-мӗш ача садӗнче тӑрӑшакан кашни ҫыннах саккунпа килӗшӳллӗн ӗҫе вырнаҫтарнӑ. Кун пек рейдсене малашне те ирттерме палӑртнӑ. Прокуратура ӗҫченӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, ӗҫлев саккунне пӑсакансене административлӑ явап тыттараҫҫӗ, штраф тӳлеттереҫҫӗ. Сӑмах май, ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Шупашкарта документсӑр ӗҫленӗ 6000 ҫынна тупса палӑртнӑ. Тӗрӗслев хыҫҫӑн 5000-шӗ ӗҫе официаллӑ майпа вырнаҫнӑ. Ҫавна май хула бюджечӗ 4 миллион тенкӗлӗх пуянланнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Леонтьева, Андрей Спиридонов.